Let's change offense and defense. OK？ 少偉哥，你很會夾欸。 자, 준비되셨죠? 준비, 준비됐죠? 네, 준비하러. Three, two, one, 開始！